Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram, la haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Amaliah Sijantang Koto, ya, Bu. Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andeko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, selaku tampuak tangkai dalam rumah tanggo, tumpuan harapan anak dan istri. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, lipapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puro aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacak, aso tarantang duo sudah, ati suci mukonyo janiah. Kemudian yang dihormati seluruh para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang bernama perempuan ramo-ramo. Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balak. Jinaknyo raso ka ditangkok, dianyo Allahu Rabbi, urang lah mati ka diganggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Teristimewa yang dihormati, yaitunyo Bapak Kepala Desa, yang sabanta ko sudah memberikan informasi arahan untuk kita bersama di masa-masa yang ke depan, kito mampakuaik iman dan takwa, mampabanyak datang ke rumah Allah, karena dunia sudah tua. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang, dinding, di sungkuik atok, yang mendengarkan suara pengeras yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, jauahlah kito jalan, ampialah kito turuik, diayunkan tangan, dilangkahkan kaki dari rumah kita masing-masing menuju rumah Allah ini, dalam rangka mengisi rekening ibadah ataupun tabungan akhirat, maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo mangingatkan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita pada malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yang telah mengorbankan segalanya demi kepentingan umat dan agama. Beliau korbankan tenaga, harta, dan pemikiran. Bahkan satu yang paling berharga bagi beliau ialah roh ataupun nyawa. Nyawa yang membuat beliau hidup, beliau korbankan demi tegaknya agama yang diridai oleh Allah, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, Rabbana ajirna minan nar. Ya Allah, ya Rabbana, adkhilna al-jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Semoga Allah sampaikan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo minta maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh kok mangisia, kato lunak kok manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paruah ka nan tinggi, diempakan sayuik ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa dek kito basamo lagi maaf, ambo. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insya Allah. Sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah titipkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tulah kaji nan ka kito danga. Elok-elok pai ka parak, tutua lah daan kayu jua, diambiak ka ulu tangkai ladiang. Elok-elok amak-amak jo apak-apak dalam manyimak. Kok lai ambo tasabuik nan bana, jadikan guru sarato jo pambandiang. Tapi nyampang bakato ambo jo nan bukan, campakkan sajo manjadi sarok di halaman. Sungai Batang di Kampuang Guguak sinan talatak dahulunyo. Batanang-tanang ibu bapak duduak, ambo ka mulai babicaro. Sikaduduak di tangah padang, dimakan urang tangah ari. Duduaklah ibu jo apak batanang-tanang, ambo ka mulai ka mangaji. Iyo mangaji wari, Bu? Iyo, lagi jam bara takawa di kito? Bu? Oh, Bang. Lagi jam bara takawa di awak mangaji? Lagi jam 12. Lagi sudah. Nah, mano iyo? Kalau lagi sudah, panjang, Bu. Sudah jam 3 ni lah ado, Pak. Lai talok di ibu lagi jam 3. Adi ambo dah takawa. Iyo, ko kini ko alhamdulillah, ibu-ibu, lah mulai normal suaro ambo. Malam kapatang masih serak-serak basah, karano hampir satiap malam mancaritakan tentang parjalanan Isra dan Mi'raj. Sampai malam kini, kini mulai normal, lah bisa agak balagu senek. Tapi kalau 2 hari yang lalu, habis sahabis-habisnyo, Bu. Jadi, mudah-mudahan pada malam ini mangaji, cimato kito nyalang, talingo kito nyariang, suaro pun lai kareh, kito mandangakan carito Isra dan Mi'raj. Walaupun lah di lua bulan Rajab, ibu bapak-bapak, mudah-mudahan tidak mengurangi apa yang telah dijanjikan Allah dan Rasul. Sebab mandanga carito Isra dan Mi'raj ko, mak, babeda pado ceramah biaso. Oh. Oh. Jan maota lai ibu di balakang. Kalau maota lai ibu di balakang tu namonyo batandiang maota. Tu kalah ambo. Ambo surang, ibu banyak, tu kalah ambo nah. Jadi kini danga jo ambo maota lu deh. Beko lah sudah ambo maota, maota lagi pagi. Nah, jadi mandangakan carito Isra dan Mi'raj ko dalam sabuah hadis ambo baco, a nan kecek Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. "Man sami'a mi'raji wajabat lahu yaumal qiyamah syafaati." A baso awaknyo tu, amak-amak jo apak-apak? Siapa orang yang mau mendengarkan kisah Isra dan Mi'rajku, kecek Nabi, mako wajib nanti di kampuang akhirat ambo tolong dengan memberikan syafaat. Jadi, syafaat Nabi nan dapek dek awak, amak-amak jo apak-apak, pado malam kini. A yang dikatokan syafaat, kurang ka manukuak, lamah ka malawa, sentiang nyato ka mamilai. Kok cabiak nan ka dijaik, kok sompong nan ka ditumbok, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami, yaitunyo partolongan langsung daripado Nabi Muhammad untuak umatnyo bisuak di kampuang akhirat. Sebab awak ko butuh patolongan Nabi mah. Iyo ndak? Ibadah umpang baluak, timbangan barek ka kida. Banyak doso daripado pahalo nan awak kako. Banyak mangaja dunia daripado mangaja akhirat. Tantulah lalai awak dalam baribadah. Mangkonyo nan kito arok adalah syafaat daripado Nabi. Di dalam kitab Saraful Anam, "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artaqibul Muharram." Dalam kitab Saraful Anam, bahaso awaknyo, mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, lau kuntu artaqibul muharram. Seandainyo awak lah terlanjur melakukan nan haram, lah talonsong mambuek doso, lah terlanjur dalam maksiat, dek ulah dunia ko juo, dek mampaturuikan hawa jo napasu, sainggonyo kito lah tenggelam di lembah dosa dan maksiat. Mangkonyo mak nan kito harok adalah syafaat daripado Nabi. Apo caronyo, amak-amak jo apak-apak? Ako fasilitas sarana ibu bapak-bapak, di bulan Rajab kito mandangarkan carito Isra dan Mi'raj. Iyo, Mak? Iyo, mau awak mandanga? Lah bara kali, Mak, taun kini awak mandanga carito Isra dan Mi'raj? Ko baru. Alah, di bulan Rajab, Mak. Lah di bulan Sa'ban ka tibo lo Ramadan lai. Alun ado awak mandanga lai, yo? Alangkah malangnyo manusia, ibu bapak, di bulan Rajab inyo ndak bara mandanga carito Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj ko panjang caritonyo, Mak. Kalau dibukak, dikupas, ibu bapak-bapak, sajak di awal sampai sudah, agak samalam ndak sudah caritonyo doh. 3 jam, 4 jam full bacaramah, Mak, dibukak carito Isra dan Mi'raj ko, sajak mulai sampai Nabi pulang mambaok sumbayang, ndak tamaik doh, Mak. Baitu bana kapanjangan. Sahinggonyo, kalau di Pariaman, Pak, Bu, Isra dan Mi'raj ko, kadang-kadang penceramahnyo ndak cukuik sorang doh. Baduo, batigo, barampek, balimo bagai. Mulai jam 9, ibu bapak, sudah pukul 3. Atau baganti-ganti buya penceramahnyo mancurahkan atau mambukak carito Isra dan Mi'raj. Sebab nan man sami'a di siko ko, yang mandapek syafaat bisuak di kampuang akhirat adalah orang yang mandangarkan carito Isra dan Mi'raj sajak di awal sampai Nabi pulang mambaok sumbayang, bukan hanya sekedar memperingati. Ado lo kadang-kadang, Pak, bukan hanya sekedar memperingati. Baa nan sekedar memperingati? Di hari H tanggal 27 Rajab dipanggia buya atau tuanku ataupun ustaz. Diadoan tabligh akbar di masjid ataupun di musala. Dibukak carito Isra sangenek ibu bapak Nabi pai manjapuik sumbayang limo kali sahari samalam. Sudah tu dianjak carito ka Irak, ka Amerika lai. Jokowi baa kini, Habib Rizieq baa lo kini, politik masuak, carito barita, sagalo macam ibu bapak dibukak, hanyo sekedar memperingati Isra dan Mi'raj. Bukan itu yang dituntuiknyo dek Nabi, amak-amak jo apak-apak, bukan hanya sekedar memperingati, tapi yo kito dangakan carito Isra dan Mi'raj sajak di awal sampai Nabi pulang mambaok sumbayang. Sebab nan Isra dan Mi'raj ko, satiok laku punyo hikmah, satiok kelok punyo rahasio. A yang tajadi di Nabi, amak-amak jo apak-apak, akan kito contoh dan kito tauladani. Yaitunyo Nabi Isra ko, Mak, sacaro globalnyo sajo, Nabi baranti limo buah tampek. Di dalam limo buah tampek tu, Mak, Nabi manampak pamandangan 17. Nan 17 ko adalah isi dunia, Mak, sajak Nabi Isra sampai dunia ko punah, ibu bapak. Itulah ragam macam isi dunia. 17, duo nan elok, Mak, 15 nan buruak. Ako nan gadang pahalonyo. Lah, kini diansu-ansu mambukak rasio. Kok taserak makanan piliah, anyuik tarapuang andak dipinteh, dikumpuakan jo ati sanubari. Malam jadikan suluah, kok licin jadikan tungkek, pidoman patang jo pagi. Kok lai ilmu diamalkan, Pak, Bu, sananglah kito di dunia sampai ka akhirat. Tapi nyampang ilmu tidak diamalkan, tak banyak nan kito baco, ibu bapak, awak lah urang cadiak nan kecek urang, tapi tidak pernah mengamalkan ilmu nan nyo pelajari, mangko malanglah urang ko dari dunia sampai ka akhirat. Ko dapek pintak jo pinto. Ciek kali dituntuik langsuang diamalkan. Duo kali diparajai langsuang dipraktekkan. Ampek jo limo kali dituntuik langsuang nampak dalam pangamalannyo. Barubah segi panghidupannyo, mawarnai kahidupannyo, nampak karakter budi pekertinyo, tabayang di wajahnyo ibu apak, manjadi urang elok di tangah kampuang. Aku nan paliang rancak urang. Sabab urang alim indak maamalkan ilmunyo sia, Bu? Bu, urang alim yang tidak mengamal ilmunyo, ikolah yang dikatokan iblis laknatullah. Setan iblis ilmunyo banyak, tapi nyo ndak pernah mengamalkan ilmunyo. Banyak nan tajadi di rumah mak jo bapak. Aku dapek awak jan mancontoh iblis lah nyo. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ba buruak nan mano ambo bangih ambo? Ambo berang lah padu, jadi ambo sudah ngaji ambo pai lai. Bisuak ambo baliak mari. Tah, kito nyalangan mato, nyariangan talingo, kito buang masalah dunia, rumah jadi kana. Fokus awak mandanga kaji, serius bak kato urang kini. Tah, Isra dan Mi'raj ko, ibu bapak-bapak, basabab mangko manjadi, babijo mangko nyo tumbuah, babatang mangko nyo kambang. A panyababnyo Isra dan Mi'raj ko mangko ka tajadi? Di dalam kitab ambo baco, Pak, ado tigo panyababnyo. Yang partamo, bacakak langik jo bumi. Di saisuak mak langik jo bumi ko bacakak bakurasai. A nan dipatangkanyo, inyo mambanggaan atau mambanggakan apo yang di kito nan lah ka inyo masiang-masiang. Nan kecek bumi inyo nan hebat, nan kecek langik inyo lo nan santiang. Cakak babanyak, parang basoso wakatu itu. A nan kato bumi kabake langik, "Wahai langik, saya lebih mulia daripada anda." Ba batua? Iyo, di pungguang ambo talatak gunuang nan tinggi, lauik nan laweh, danau yang luas, air mancur yang begitu indah, sawah ladang, ameh, batu bara, minyak, tumbuah-tumbuahan, hutan belantara, binatang yang berkeliaran di pungguang waden talatak. Hah. Nan kato langik, oh, itu nan pangganan dulu. Kecil. Bilo bapak-bapak, wahai bumi, di waden talataknyo bulan jo matoari. Bintang yang bertaburan, planet yang bertebaran. Kalau ndak dek bulan jo matoari, wahai bumi, maka anda akan gelap gulita. Bumi ndak lo kalah, Bang. Oi, tu nan pangganan lu. Heh. Ngeneang lu. Kita tu ibu ngeneang. Aduh. Kecil. Belum apa-apa. Wahai langik, di ambo talataknyo masjid dan musala. Bahkan lebih daripada itu, Ka'batullah, kiblatnya umat Islam dalam manyambah Allah, di pungguang di lantai. Langik dah lo kalah. Huh. Oi, tu nan pangganan lu. Sarang cikuku. Wahai bumi, di waden talataknyo Baitul Makmur. Di ateh langik nan katujuah, ibu-ibu, bapak-bapak, Baitul Makmur dilatakkan Allah. Dahulu Baitul Makmur ko, kalau ambo caliak dalam kitab, Pak, di permukaan bumi ko dilatakkan Allah. Satantang Ka'bah kini tu, ah, di sinalah Baitul Makmur ko dulu. Wakatu ari kiamat di zaman Nabi Nuh alaihissalam, topan Nabi Nuh namonyo, sabalun kiamat tibo, Baitul Makmur ko disalamatkan oleh Allah, dipindahkan ka langik nan katujuah, dijadikan oleh Allah sabagai kiblat para malaikat dalam manyambah Allah. Ai, ko nan dibangga dek langik. Nan kato bumi, yo ko yo taman wang sini. Diadu jo malaikat. Hah. Malaikat bukan Tuhan. Di langik baibadaiknyo ado Ka'bahnyo Baitul Makmur. Ka mano-mano lah bumi, alun nan ka dipanggaan. Hah. Dalam bamanuang ma aka tibo. Takana lah di bumi katiko itu. Sabuang lapeh ari patang si bunsu nyato tak baradiak. Ibaraik manembak pelor tingga ciek. Seandainyo tembakan nan tarakhir ko nan nyampang ko tak kanai, alamaik kito ka kalah anyuik sarantau juo. A nan takana dek bumi pungguang, Pak, yaitunyo junjuangan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akonyo ciek. Ko sanjato tarakhir tu, dek. Ko kalah, yo lai ndak ado carito lai. Ah, nan kato bumi, oh, itu yang Anda banggakan, belum apa-apa. Kecil, wahai langit, ketahuilah, ada makhluk yang paling mulia. Allah telanjur cinta, kasih dan sayang. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam doh. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul makhluqa. Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, kato Allah, saya tidak akan menciptakan sagalo makhluk. Sarugo narako, luah kalam, aras dan kursi, timbangan doso jo pahalo, api, angin,